لروجاوای کوردستان انجمن نیشتیمانیە کوردی لە سووریە و پارتیا دموکراتە کوردستان سووریا بە ئاهنگên جەماوەری ئاگرê êvara cejna Newroza netewî Kurdî û roja cejnê li hejmarek cih û dever vê dixin û vedijînin. Li gor daxuyaniyên Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya belav kirî. Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê xwecehiyên Kornîş û Rojavayê Qamişlo cejna netewî û sersala Kurdî wê li ser riya gundê Elî Fer û Rojavayê gundê Heremreş vejînin. Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê xwecehiya Rojhilatê Qamişlo wê agirê cejna Newrozê îro demijmêr 4 Esrê li pêş destgeha Elaf li ser riya Hîzamê vêxa. Li Tirbespiyê xwecehiya Enekesî îro demijmêr 4 Esrê li felkeya Azadî wê agir vêxa û siba cejna Newrozê li Dirêcîkê vejîne. Li Dêrikê û gundewarê wê Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê cejna netewî û sersala Kurdî û ahinga vejandinê li gundê Kanî Kerkê vedijîne. Rêxistina Koçerat ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jî ahinga cejna Newrozê li devera girê spîl darbixe. Xwecehiyên Girkêlegê û Şehîd Nesreddîn Birhek li Çelaxa û devera aliyan yên Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ahinga vejandina cejna Newrozê li gundê Kêşkêl darxin. Xwecehiya Amûdê ya Enekesê wê cejna Newrozê li gundê Dugurê li gundewarê Amûdê vedijîne. Xwecehiya Şehîd Ciwan Qutna ya Enekesê li Dirbêsiyê cejna Newrozê li pêş gundê Sîbirke li gundewarê Dirbêsiyê vedijîne.